Shalom. Huriani Tuhata nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tamado hami aka pangulani huria pasahatot Tuhamu sude damang dainang nang naposobulung. Selamat hari Minggu ma dihita salutna. Atong tapuka ma parminggota di bagasat tiktion ima minggu letare. Dohot odolan ni minggu Jahoba do mual aek hanguluan. Atong tapahibul marohata mamuji Tuhan debata marhite-hite parminggota di tikyon marhahohomon mahita. Amen. Mari dehita sian buku Ede nomor 74 ayat sada rodi ayat tulu saya marlasni roha hita. Saya marlasni bagasan goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di porbadia nama no palangit dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamurap dohot Jerusalem jala marolop-olop mida ibana sudehamu ale akan holong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sudehamu ale akan amarsak roha mida ibana na selaon. Lasdo rohaku di akan nama dok tuahu beta hita manopot bagas ni Jahoba. Haleluya. Martangiang mahita ale amanami na di banua gijang para siroha na sumurung di sude jolma
Dang diolani ho anak muna sasadai, dilehon hodo ibana humokop hami mamorsan dosa nami sahat tuhau na pinorsilangi. Saipatogu marohanami, asa unang ganggu rohanami makkaporsiai hasesan ni dosa nami. Asa unang madeli hami ala ni dosa nami, alai asa positutu rohanami di asini roham nagodangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni roham. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian kor ina pada hari Kamis. Marede hita sian buku ede nomor 405 ayat sada rod taba ayat tolu. I
Tabegema hatani debata patujulun ni jamita turpuk tu ari minggu sadarion ima minggu letare natar surat di Yohanes opat memuka sian ayat opat rodi ayat 10 opat tajahama mar sorin songonon ma hatani debata alai ikon boluson nado luat Samaria alai adong madisi sumur ni si Jakob jadi dibahen naung loja Yesus siap pardalanan hudul maibana di labung ni sumuri tar di hosniari mai Dungi roh masadabong Samaria manahuliae di dok Yesus sumadok di bana lehon mahumin ainung ngalaho akasisean nai tuhuta manuhor bohal di dok Samaria mamadok di bana kuasa mangita piak hasak Yahudi siana ubur Samaria aidang marpasoran hadak Yahudi dok Samaria dungi ninna Yesus ma mangalusi ibana out dibotoho basa-basa ni debata jala out ditadaho na mangido aek inumon sian ho ra oloho mangido tu ibana dungi lehonon nama tuho aek hangolu namangolu di dok Yahudi madibana Tuhan oleh bagas tung ubal gamaho asa oputa si Jakob namangaleo sumurod dihami ibana do manginum siani dohot yanakonna rodi pinahana Dungi ninna Yesus manahalusi bana sai manuas nasa nanginum sinai alai namanginum aek silehonoki naso tu pamauas bei rodi saleleng-lelengna ayanggo aek silehonoki gabe mual doi di bagasan ibana nama baor sahat rodi hanggoluan sisa leleng-lelengna ido sahatna martua do akan nama nangihon hatani debata nau peopsa jala namangulahosa amen tabegema ede puji-pujian sian punguan ina Naomi
Marede hita sian buku ede nomor 177 ayat sada ditambah ayat 4. Hurian ni Tuhatan ania holongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Di pardalanan ningoluta dang adong hita naya siad dosa dohot pangalasion sian pati ni debata. Maradopon akadongata lumowi maradopo debata. Alani i di bagasan serep doho uduk ni roha. Tasol soli jalatato poti madosa dohot pangalasiota di jolo ni Tuhata. Ohom mahita martang yang di bagasan rohat tabi. Martang yang mahita. Ama nami na di banua gijang di bagasan goar ni Yesus Kristus Tuhan nami. Hodo Tuhan pargogo na suatu dosan sito palangit doho tano. Mula ni nasa hasitongan dohot hati goran lahu manghumi nasa manusia. Rodo hami marsobat wadopanmu. Manol soli dosa dohot pangalasion nami maradopon patikmu. Jot-jot dohami mangoloi ela-ela ni sibolis dohot bako nami najati. Natamas itu tudo hona uhummu hami hobartu pangalasion nami. Alai na manol soli dohami disude najat na hubain hami. Ubaheni rodo hami tu adopanmu. Pasahaton saluhut hadirion nami dohot manol soli sude dosa nami. Asima roham dihami. Sesama sude dosa dohot pangalasion nami. Ale to di porbadia. Sodangi marohan nami jala pargugui mahami mangulahon hobar tulomoni roham. Paimahu jalohami hanguluan saleleng nilelengna. Di bagasan pakaolongion ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringok tuhasani dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jehovah. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahit tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibalosot tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asini ama-ama tu akka anakna. Asini rohani Jehovah di akka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Tabigema edde puji-pujian sian
Pur Narwastu. Tapuji Tuhata Marede Hita Sian Buku Ede nomor 216 ayat sada rodi ayat 2. Para
KBG mah hatani debata nagabedalan tunggolunay baru di bagasan mingguta sadarion iman natar surat di Pasalmen 40 ayat 3. Pasalmen 40 ayat 3. Songonon ma hatani debata. Jala di enet ahu tugijang sian godung halonongan, sian dore napilhot, jala di pajongjong totu tu atas nidolok batu, marsihohot lakaku di bahen, ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tuhatami. Amen. Tabegema edde puji-pujian sian kor ama. Marede hitasian buku Ede nomor 120 ayat sada rodi ayat 2.
tahatiddakon maha porsiautai songon nani hatiddakon ni dongata sa porseao di portibion rap madok mahita ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasuhatu dosan nama no palangit doho tano ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sia tod di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata nama naon na berdit ti panghuman ni selatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang jala tua tuban watoru dung ditanom namulak mangolu di ari patoluhon nama naik tu surgo lahu hundul di siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate ahu porsea ditodi porbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai namadok mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan nar sora suda. Amen. Songot tabahan di titing dang adong dihita di bagasa minggon tajahama titing di kertas acara laho manomuno mujamita marid dihita sian buku ede nomor 262 ayat sada rode ayat tolu. Dameni debatana sumurung sian saluhudna roha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Oras madita salutna. Damang dohot dainang ala oddo piau parjulu sahali di GKPI Padang Mulanon adong gora dinggan na upata dahot diriku. Ia goarhu padita te di Paul si Hombing inang pardijabu boru manurung dana dihamis ada boru kelas tulu SMA Manuaeng. Jala ausad diri makobasi di kantor sinodi GKPI songon kepala departemen pastorat GKPI. Tinggal di panti asuhan, komplek panti asuhan Mamre. Jadi anak panti asuhan doau. Ima jolo na parjolo na paduahon damang do dainang somaldo adorang so hujaha turpuk upangido tu hamu patabu hamu hiam maju parhudulmu makusade maju hamu alana au parjamita nagajang doau jaladang tabu au marjamita. Jadi at biya mau nanok kau modokodok asa unang olodo buti-buti kan unang atuk si majujung muna tujolo tumagod do tupudi buti daripada tujolo olo no magurba mulak no sianon. Jadi bolo naeng modokodok kamu ba modokodok molo naeng modop kamu ba modom alai unang lupa dungo. Jala sadanai sotung molo modokodok sotung adong na madabu. Alana adong do namate mabigi jamita la ni gajang na. Ido. Jala tarsurak dui di ulaun ni apostel. Luluy hamu mamanang bidupigan noni. Ditiki marjamita si Paulus. Adong masada doli-doli na hudul di jaddela. Ala ni gajang ni apostel Paulus marjamita. Madabu ibana siya lantai tulu. Mate. Tuanido si Paulus di si. Boy di pahehe ibana. Au holante di Paul do dang adong usna. Ji bolo madabu hamu dang boy hupahehe non. Imajolo tu si. Damang do dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Turpuk jamita nagabe si begeota jala si pahusor-sorota di bagasan ngoluta imana nenek sian buku ni si Musa manang opak Musa bidu 20 sada mamuka maisian ayat 20 sahat rodi ayat 10 sahat rodi ayat 20. Opak Musa bidu 20 sada ayat 10 sahat rodi ayat 20 songonom madidok disi ujaha madihita saluhutna payuti hutamuma di bagasan rohamuna. Dungi borhatma halak Israel siani jala marsaro di Obed. Dungi borhatma Muse nasida sian Obed jala marsaro di bonani dolok abarim di halongonan. Todong ni Moab tukan habitcaran. Borhat Muse nasida siani jala marsaro martopihon sungai Zeret. Borat Muse nasida siani jala marsaro di baribai sungai Arnon. Namar dalat di halongonan. Namar haroroan sian partalpahan ni halak Amori. Ay Arnonido parbulatan ni Moab. Di holak kolang ni Moab dohot Amori. Alanido ubahin na tarsurat di bagasan buku parporangan ni Jehovah. Mardonokon waheb di Supa, dohot mardonokon akasunge di Arnon.
Tole muse hapuasan ni akasunge akan nama baur tukan inganan ar jalamat diori di partalpahan ni Moab. Borhat musena sida siani tubir manang sumur ima sumuri nanidok ni Jehovah tu Musa papungu mabangsoi asa au mangalehon aik inumon tu nasida ujuima di edeon halak Israel hatan edeon bitsan maho ale sumur maredde taripar mahamu ima sumur na hinali ni akka iduk na saud ni dukir ni halak na sangap sian bangsoi marhite sian tukot harajaon marhite akka tukot na sidai tahe dungi borhat muse na sida sian halongonan tu matana jala sian matana tu nahaliel jala sian nahaliel tu bamot jala sian bamot tu rura na di ladang na ni Moab na patodong dohot pucu ni Pisga panatapan tukan halongonan ido sahatna kurian itu hatana hinaholonga di bagasan Kristus Yesus minggutta sadarion namargoar mai minggu letare molo tapamana donak kaning UBG fotum introitus didok disimarlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem. Jadi di jahon amang situat tanah kaning introitus ido baris pertama marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem jala laus ido lapatan ni letare marlas ni roha mahamu alai damang dohot dainang nga atar songon na jarang radi patorang taringok tu goar-goar ni minggu di huria-huria GKP. Jadi molo letarion dienet maun siat Jesaya ona pulono mayat 10. Na Jesaya ono pulono mayat 10 hatan ni debata maun ro tu bangso Israel uju nasida sahat tu Jerusalem sian parhatobanan sian habuangan Babel. Nah jadi latar belakangna damang doho dainang jadi di bukas nasida sian habuangan Babeli tung macai godang do nipi ni nasida tung macai godang do pakirimon ni nasida taringot tuhuta Jerusalem ala ni sihol ni nasida tuhuta Jerusalemi tung macai godang do pakirimon anon ni sisa atau tu Jerusalem pasti uli hutani debata maringat disi pasti uli jala demak jala denggan hapeda mang do dainang di sisahat nasida tuhuta Jerusalem manang tuhuta Juda ditikii pitor di bereng ma nunga tobak longo-longo jaladang adong hanguluan. Kecewa ma nasida. Lapatan na damang doho dainang pakirimon ni nasida dang sesuai dohot kenyataan. Nipi ni nasida dang sesuai dohot kenyataan. Anggosian Huta Babel nasida sepanjang jalan siak Huta Babel tungsoi nama anggon mantak manot di Jerusalem anggon huta nauli songone deterate Jerusalem huta nauli nadenggan jalaharoan ni situan ni loba dohot akan asing alai saat nasida pakirimon ni nasidai dang songoni kenyataan. Nah damang doho dainang ditiki na holsoani manasida ditiki na marnida kenyataan manasida ditiki na gale pamatang nasida dohot partodion nasida Roma letare marlas ni roha maho
rabdohot Jerusalem. Na ino na naing sidohonon na tuhita di mingguon. Sarupa dohita dohot halak Israel na julu. Jojo dohita marnipi, jojo dohita marpakirimon, jojo dohita berpengharapan. Oh kon mantap mano. Jojo dohita makirim sada manang cita-cita ikon songonom mano. Manang sada ula-ulota ngalu jahita padinggaton alai hasil nadang denggan gudang do kecewa alai damang do dainang marlas ni roha maho rabdoho Jerusalem malapatan tung songo dia pe parnia hapammu tung songo dia pe pangalaho ningolum tung songo dia pe situasi ningolum. Ingot marlas ni roha maho rabdoho Jerusalem lapatanna molo nunga di Jerusalem debata rabdoho. Jadi marletare na marlapata doi tung bohape situasi ningolum, tung bohape ujung ningolum, tung bohape pardalanan ningolum marlas ni roha maho ai debatado dongammu madalani. Ima bolo lapatan ni letare. Jadi dang asal ipabai ni goar ni minggu letare, Septuagesima, doakan asing, judika, rogate daw. Alay makakam doi saluhutna, pardalanan ni ngolu ni jolma, lapatan na marletare maho tung dia pe pakilalam. Nadamang dohoday nang nahinaholongan di bagasan Jesus Kristus mardomu tusima turpukta sadarion manang tema ni minggut tatung macayuli jaladenggan di baen debata mual ni aik hanguluan. Jadi ditikin marletare o kita taingot ma na debatado mual ni aik hanguluan ta. Ditikin na mardala kita di parngolo taon ingot marlas ni roha maho ay debatado mual ni ay hanguluan dito. Damang dohot day nang atong tauji majolo manguhal turpuk taon. Ahado sa sitong nga nanaing si Peopota, nanaing si Enetota, nanaing si Haporsiauta, nanaing pakeota madala ning ulutaw. Namolo buku opat musaod damang dohot dainang manang bilangan ninna di hata Indonesia. Alay molo diaka parpadebisu padanan Nairobi di do bukon Book of Desert. Manang buku di padang gurun. Basa di dok songoni, alana buku opak musaon manang buku bilangan on, kitab bilangan ini, nama caritahon, manang nama nuraton pardalanan ni bangsa Israel, saliling nasida mardalan di parhorsihani, 40 tahun. Salinay hudok, basa di dok ni mana buku parhorsihan, alana disuraton manang bukuon marisihon pardalanan ni bangsa Israel saliling 40 tahun na sida di parhorsian manang di padang pasir. Nah, jadi tauji majolo manguhal turpuk tahun ahado na naing sidohonon na tuita. Na parjulu ngoluon damang do'dainan pardalana dohapeon. Idoban na dido kita ini adalah orang musafir manang basa batana halak dagang dohita di Portibion. Kita adalah musafir berjalan selama hidup kita. Halak dagang dohita di Portibion. Jala halak dagangi suman mai perdalananna
songon halak Israel na 40 tahun di parhorsihan. Atar dia ma koroa situasi ni parhorsihan on. Na parjolu molo didok dibukui dakia do piau siani di padang pasir ninna molo didok di buku dia ke buku sejarah molo arian tung macai mohop jala madoit do mata nyari ninna apalagi bolo nungat kosari manang hos nyari madoit doi ninna jala borngin tung macai ngali do ninna tong madoit do tu daging ni jolma namar dalad di parorsian na namangiu muse molo dido di parhorsiani tung macai godang do di si aka ado binatang na majilir na tung macai ado yang paling berbisa sorok ma isarani uluk kala jengking hala do akan asing jala di do muse molo taingot cerita halak Samaria na burjuroha orang Samaria yang baik hati. Jadi di parhorsian itu macai godang do parampok manang panamun do akan asing do pe tangtangan. Nah omma nani binulusan manang nani alaman ni bangsa Israel saleleng 40 tahun nasida di parhorsian. Jala songonido dang parngulutan. Bahasa udok. Ai sipata olo do madoitian perekonomian ta songon hos nyari mo ma. Ngalia mo pitalani perekonomian dang adok kepeng. Sai hosa-hosa mahita alani perekonomian yang hacit. Olo do songon na diturbingulok kita. Alani hacit ni parngolonon. Olo do hita songon na mardalan arian di parhorsihani saya kipas buti saya kipas bohadon nonon mohok terus nang pengali saya mohok pakilalan binereng anak niba songon na jugul saya mohok buti hati-hati kan bohadon ngulu ni bayon saya naruata buti saya ni kipas binereng isi ni dompet Kapten Patimura sude ibe gabar na nong stroke ngapiol gabar di pahlawan ibu ti say gajang mau satta kan idun waing namasan waing damang doho day lang kan nagudangan waing jolma gajang hosana aleje pe umurra holat dibereng dompe nai marsi bolangan do patimurai molodang so stroke ima guarra apa panjang napasnya pendek umurnya. Nah jadi namang doda inang pardalanan ningolu taupe songon naudo kodek sarupa maido pardalanan ni bangsa Israel macai godang tangtangan. Aka mahasiswa godak kia tangtanganna. Olo dope pertengah bulan na habis kiriman. Tong magajang hosanyon. Hampir-hampir akhir semester. Godang tugas yang menumpuk. Tong magajang hosanyon. Maduit. Nah jadi lapatan nadamang donai salinai hudok pardalanan ni ngolutai hampir sarupa dodo pardalanan ni bangsa Israel.
Hidup ini adalah perjalanan. Halak dagang dohita di Portibion. Alai damang dohor dainang. Ahmadi do minggu tahun. Marletare mahamu. Ingot ma. Marlas ni roha mahamu. Rap dohot Jerusalem. Lapatanna. Nang pe gajang hosam. Nang pe didoit matanyari ariak ko. Dohot didoit ngaliniari ho porginay. Dohot di turbing ulog doho akka perekonomian nas. Ingot ma. Marlas ni roha maho. Di boto de batadoi. Jala adong do de batadisi. Ima silas ni roha. Nah, perjalanan ni ngulu tope damang do dainang sarupa do perjalanan ni ngulu ni bangsa Israel. Manang perjalanan ni bangsa Israel haruar sian Misir bukas tu tano kanan. Nah, bolo turpuk tao damang do dainang omma sada perjalanan ni bangsa Israel naing mamulus nasida sian tano moa. Saya perjalanan di bangsa Israel neng mamolus ya tanomoa. Sasitonga molo dibolusin sida tanomoa pi. Ngada apa laut ngatar bereng ni nasida betano kanani. Da molo di bereng peta sasitonga ngabui di bereng nasida. Hola dilewati laut Teberau dapok matano kanan. Na alai damang doho dainang dang diloas Moab na sida mamulus siya tano Moab. Dang diloas. Hape nunga di jolo ni matana huta Kanaani. Sappe di do si Musa do tiki tu raja ni Moabi. Hugarar hami pe. Molo huinu pami aekmu hugararhami pe. Molo dialla kami parbueni haum do aka parbueni suat-suanamu hugararhami pe. Ama alus ni halak Moab ditiki. Haluar manasida lahomar porang. Diabba madang boy lewat tamu. Ujungna ahama. Damang do dainang. Dibuat de batama nasida. Daku boto bahasa Batak nyon. Tuhan membawa mereka mengambil jalan putar. Jadi sarana dang dibuat de batana sida tor manigor tigor. Alai ala adong dison persoalan halak Moab dan mengabati akhirnya dibuat debatama nasida makaliangi tano Moabi. Nadamang doho dainang songon nahudo nakaning jo do natahirimi nunga di jolo ni matatta. Cita-cita itu terkadang sudah di depan mata. Tinggal majoputnya begini, alai adong halangan. Adong halangan. Songon bangsa Israel, nama molus, naing mamolus ya tano Moabi. Ape nunga dijoloni nasida tano Kanani. Hutana dihasioli nasida, nunga dijolo nasida. Alai ada persoalan, ada masalah yang menghambat. Akhirnya Tuhan membawa mereka melalui jalan putar. Jadi damang doho dainang, ingot ma. Di parngulu taupe, jok dohita dibuat debata mardalan marhaliang. Asa sahat. Tu nasinita nirohata. Lapatan na damang doho dainang, nang penunga di jolo ni matata, nang penunga di jolota di adopatta, natahirimi, alai se adong do, ado molo
danak songon na maul dapo karejo na narong do hangalan nyon nina. Seadong hangalan, seadong na mga bati, alay burjudo de bata, nang pe mungkin tabba tikina lau madapot cita-citai. Allah membawa kita melalui jalan putar. Alenang pe makaliangi hita ingot ma. Marlas ni roha mahorap do Jerusalem didongani de batadoho nang pe marhaliang mulu. Nang pe makhaliang perdalanam. Nang pe molo hudo nakaning di hati Indonesia di minggu pagi. Walaupun hidupmu sering melalui jalan putar, bahkan berputar-putar, ingatlah, bersukacitalah bersama dengan Yerusalem. Debata madonganiho. Idobana bolo didok jolma, jojok dorata dok kono nate di bagasan Manang Tabigi. Tuhan tidak pernah berjanji langit selalu cerah dan laut tanpa gelombang. Tapi apa yang Tuhan janji? Sai dong anakku doho, rasi rasa roh ajal niha sianganon. Didongani marlas di sido las ni rohata. Nang pesongon na didoni pasal men 120 sari, sai mangara nabi do mataku do pak akadolok, sia dia do ropang urupio tuau, ingon ma sian Jahoba si topa langit do tanon sabing. Asongon na dong namo dokodok. Bado. Amen ma. Molohami perjamita boido diatusi hami siya gijangon na memang mangatusi butul-butul jamita do namo dokodok. Di bolo na mangatusi jamita damang do dainang sa tabi hita si majujung nay turun naik nay stabil do. Oh ido ito. Alay molo na modok-odok, turunnya lambat, naiknya cepat. Torngangang museme. Tuan itu dangadong ya hapus buti. Amin ma. Nah, jadi lapatan ada mang doonay nang salinay hudok. Walaupun nang pe nunga di jolo ni matata, nunga di adopatta, nasinita ni rohatai, abedang terdungdung ta, alani adong persoalan, ujung ama dibuat debata hitam marhaliang. Jalasada si ingotota, apapun yang terjadi, tung manangahape nama kalangi hita, tung manangape na mga badhita, jala dibuat de batahita marhaliang, sada mata ingot. Molonung nga dihitai di do de bata, pasti do dihitai. Nangpe songon na labat, menurut kita. Nangpe songon na marhaliang, alanya, dangadong naboy mga bati, molonung nga di do de bata, di hodi da, padita si obing. Dihodi da inang alay konadong kesabaram nangpe songon na marhaliang. Jadi perdalanan ni ngulu taon gok na kaninga katarantangan, gok na kaninga kapersoalan. Si pata dibuat debata hita marhaliang alay ingot ma. Dangadong naboy mga bati. Perdalanan ni ngulu tay dangadong naboy mga bati, molo nunga didok debata, dihodoi, jala pasu-pasu, dihodoi, dihomay, ang pesongon na marhaliang. Ima, napaduahon,
Dua hudo beda. Gajang do beona taropa lebar rayon. Saya berhamu. Nah, padua hudo mang do dainang ditiki hujaha turpuk tahun jalan yang mengeradiau. Hado bainokku. Hado unok ni jami tahun. Cuk maju hamu. Mau unok ni jami tahun. Alana di sida banak kaning borhat nasida marsaro, borhat nasida marsaro. Mulai sana ayat 10, 1 ayat 20, borhat marsaro, borhat marsaro, borhat marsaro. Nggak dong inti nanti. Dungi borhat mahala Israel, siani jala marsaro di obet. Dungi borhat Musa nasida sian obet, jala marsaro di bonani doluk. Borhak musena sida siani, borhak musena sida jala marsaro diberi-beri terus. Na ahma unokma. Mardalan hoamang ingot maradi. Karejo hoinang ingot marsaro. Mangula hoamang ingot marsaro. Berjalan engkau sepanjang hidupmu, ingat berkemah dan baca. Molo didok di turpuktai di ayat 14. Didok. Adong dang ayat 14 di ayat 16 sorry. Ayat 14 ya. Ala ni ido ubain natar surat di bagasan buku parporangan ni jauh mardonok kodol do nasing. Jadi buku parporangan non damang do dainang mulai mau disurat si Musa sian bodo tajahai di 2 Musa bidu 10 pitu ayat 14. 2 Musa bidu 10 pitu ayat 14. Dungi didok Jehovah matu si Musa. Surat tom itu sada buku bahen parningotan. Jala pasingotom matu pinggol ni si Joshua. Ai saina siap penokku mabarita ni Amalek sian toru ni langiton. Nah jadi damang doho dainang hudo nakaning molo mula-ulau ko amang, molo mardala ko amang, molo mula-ulau ko di bagasa sadari, unang mangulau terus ingot marsaro. Jadi bangsa Israel borha manasida siani, marsaro manasida, borha manasida siani, marsaro. Mana ibenain nasida. Di suraton nasida, pardalanan ni bangsoi, dohot pabahenan ni debata di bagasan nguluna. Jala disima nasida mamilang-milangi basa-basa ni debata di bagasan mulut. Jadi dang asal nama marsaro nasida, dang asal nama radian nasida. Alai manuraton gabe parningotan. Jadi bolo Martin Luther madokon damang do dainang ditikidungo au siya podomakku Pitor Martangiang doau. Asa didongani debata akaulauku di bagasan sadari. Diborngin nai dinaneng pea kau di podomakku. Martangiang doau marningot pabahenan ni debata di bagasan ngoluku. Dohot marningot pabahenaku atik boha adong naso saurdot dohot pak hatan ni debata. Jadi record do HP na marsaro terlumobi mai marsaro dohot debata. Jadi damang dohot dainang Tuhan Yesus pe ditiki pakobasyon na di tonga-tonga ni Portibion dan terus imana marhobas.
Alai ada beberapa waktu dicatat dalam Alkitab dikatakan, maka dia menyepi, dia menyendiri, berdoa dan berbicara kepada Tuhan. Jadi hita pesongonido. Molo terus doho mula-ulau namang do dainang terus merpikir setabi pikiran tay uto tay marputar terus. Ingok ma, adong do tong masa kada luar sani uto tau. Alaina dumenggan jalan arawikot ima surat tomai sude papahenan ni bata di bahasa ngasongolup asa adong parningotan di si Joshua nina parningotan diaka yana kota manang poparata. Jadi una kolak dapotan, una kolak kita dapotan, do yana kota, do poparata do akan asing. Dan polai kod di surat, boleh surat. Nah, alai narumikot ima, baen parningotan ni, na didongani debatado ko. Na didongani debatado pardalanan ning olum di bagasan sadari. Manang salilingon di dongani. Ingot mo. Na manurat pe, na marlapatan doy mamilangi basa-basa ni debata. Marhite-hite na mamilangi basa-basa ni debata, dungi tubuh ma. Mana tubuh, bolo nung ngata bilang-bilangi. Tubuh ma, dogma, mau lihat itu debata. Jadi rikodo. Jadi Pak molo pardalanan ningolum, ingot marsaro, jala baim ma, sude pampahenan ni debata di ngolum, gabe parningotan. Na parpudi sahali, damang doho dainang. Di bagasan turpuk tahun, Om Masada carito, manang holanom masada, manang sasada cerita omma, bangsa Israel dang marungut-ungut. Biasana molo mawas na sida tor marungut-ungut do, molo male tor marungut-ungut do. Aleang go di buku ta manang diturpuk ta sadarion, dak pola marungut-ungut na sida nangpe suada aek. Alai tor dipatudu debatan. Sumur manang bir, dang bir nanang sinumoni da daw. Alai bir, sumur. Nah malapatan. Molo di atas Indonesia didok songonom. Satu hal yang perlu kita ingat, bahwa Tuhan jarang sekali memenuhi kebutuhan kita dengan cara yang sama. Dakyade bata mangalehon pasu-pasuna tuhita marhite-hite nasarupa carana. Tidak pernah itu. Kalau sama terus itu gajian namanya. Tuhan tidak pernah sama cara dia memberikan kebutuhan kita. Selalu lain caranya. Dan selalu tidak terduga. Dimana parjulu? Napa duahon, damang dohot dainang. Tidak semua permintaan kita, tidak semua permohonan kita dikabulkan oleh Tuhan. Dang sudi tang yang tai dipasaut di bata. Molo sudi tang yang tai dipasaut di bata, hita dona repot. Contoh kecil majo na udokon. Au noaing ngamarumur 50 tahun. Mulai ditangyak ko bapakku do omakku au sa tu au na hubo to martengeng satu sonari tiki martangyang mangan au.
Bahem magabe hahi pasod dohot haguguun. Nanial langon. Coba maju damang do dainang. Molo di pasu-pasu debatan nanial lang migabe gugu. 50 tahun. Holat tagui dong atta. Elay ningon ikut sapati mana satu pasar limang. Itu kan? Tuhan itu dang di BG, Tuhan ini sudah upasani halak bataki. Tahu sibuk, tahu pargogo, si palomak ibulu si paniak kolihuli. Molo di pasu-pasu 50 tahun. Gabi sibuk. Tapokku sapokku idani terpultuk sibuk ison. Pultuk sibuk dison. Amai dokot jolma. Ngamardelen uti pangirin. Si paloma ibulu main na si paniak koliolina. Bama boloi pasu-pasu 50 tahun. Gabi. Si paloma ibulu nak kaning. Barakku boto. Hamu ma pagajak ko ni di bagasar romo. Gabi obu sudi rupani, gabi bulu sudi. Bagi dokot jolma ulat bulu gabi na jolman. Nah, jadi damang dohoda inang turbukta di bagasan sadarion, madokot tuita tidak semua permintaan kita dipenuhi Tuhan dan tidak semua kebutuhan kita diberikan Tuhan dengan cara yang sama. Pasti beda dan selalu tidak terduga. Naparpudi sahali, nakaling naparpudi kan? Sonari naparpudi sahali. Debata mual ni aik hanguluan. Jadi omma nanido na marletare. Ngaudo nakaning damang do dainang di pardalanan ning olu tau tung macai godang do aka abat-abat. Tung macai godang do persoalan, songon matanyari nama doit, songon borngin nama doit tong ala ningalina. Songon olodo marhaliak kita dibuat debata di parngoluonon. Alai dang di pasopu debata hita mauas. Dang di pasopu debata hita moki hokik. Dang di pasopu debata ho malgigalgip. Dang di pasopu debata ho segajang hosam. Alaya di parade ibanado mual hanguluan. Molo dia lak bata di do aek si pangulu. Manang debata mangalehon. Allah memberikan kesegaran dalam hidup kita. Walaupun hidup kita terkadang jalan memutar, bahkan berputar-putar. Tapi ingat, Tuhan menyediakan dang di pasobu homardalan sahalakmu. Jala molo mauas so ingot ma didongani debatado ho. Molo holso ako ingot ma didongani debatado ho jala dileo dongolu di ho. Molo tungmat dihabot ni roha do ko ingot ma aina debatado mangapuli ho. Molo maol do pargolomu ingot ma dang tadik konon ni debataho ay donganan na doho rasi rasa ro ajal niya sa nganom. Jala Jesus Kristus madok au do mual ni hanguluan. Manang naisi na manginom ay knauleon dang mauas bei rodi sa leleng nileleng na. Amen martangyak kita. Mauleati madiho ali amang pardengga basa. Dihatam naung tolhas tutong-atongan nami. Ay hodo hape mual ni aik hanguluan ni. Na mangalehon ngulu di hami. Nang pe tung macay godang abat-abat. Tung macay godang persoalan. Tung macay godang aka pergumulan di bagasan ngulu nami. Alay dang ditadi kokoh hami. Ido bay nagabi marletari hami alitor marlas ni roha mahami rabdohot Jerusalem ay didongani asin ni roham do kami
Dang ditadi koko kami rasi rasa roh ajal nihas yang anon. Mau lihat madiho Tuhan di parjupangan na pinatupam di bagasan ngulu nami. Pajupak kami dohot ruas ni huriam GKPI pamenon. Pasu-pasu manasida Tuhan. Pasu-pasu makan nama tua, akan nama balu, akan nama holsoan, akan nama rahabut ni roha. Dongani nasida Tuhan. Pasu-pasu ya nakon nami, nanga kapaho pun nami na pinalumehom midi hami. Asa marhiti Tuhan, lamarlas ni roha kami di bagasan ngulu namion. Alea mang perdengan bahasa ya nakon nami na marsikola. Dongani, leon habis taran tu nasida. Dia akan mengalului perkarejuan, patudu perkarejuan, nahobar tu akka habis taran nasida. Alea mang perdengan bahasa. Upasa tami madaging dohot tod dinami tuho. Nang pesongon naluja hami mardala dia sianganon. Alepos dorohanami. Rasi rasa roh ajal nia sianganon. Nadong anam muhami. Di bagasan Yesus Kristus. Martangia kami tu adopami. Amin. Mari dihita. Hatani di batana madongani hita lau pasahato piliata. Imana nenen sian sada kronika saplonom ayat 20 sia. Lehon hamuma di Jahoba hamuliaon di goarna. Buan hamuma si leon lehon. Dungi Roma hamu tu adopan ni bohina. Marsoba mahamu tu Jahoba marpakean namar hadohuan. Ido sahatna tapasahat ma piliata.
Madita jongjong salutna. Tapasahat ma pili at tau tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang di parhatopon rohanami do sian uduk ni rohanami. Odo mual ni nasa ulibasa na mauliutus. Dison hupasan hami do pilihan hamuliaton nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu ma pilihan namion. Asa gabidalan pandadangion. Parsaurat dohot ulaun asini roha di huriamon. Bahin mangulu nami, gabi pilihan na hobar tulomo ni roham. Jala parsidohot parohon harajaunmu. Olong hasitongan dohot hadamionmu di sadok portibion. Buhay maroha nami marhiti-hiti todim. Asa sa totong madok maulihati tuho. Ibagasan goar ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manamina di banua gijang sai pinorbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saun malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon madihami sadariong na nguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, idosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami togiho tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaurhon madamena utodim. Horas Madita salutna.